Hi everyone, welcome to the channel. My name is Georgia and today I'm going to be watching episode 9 of The Gifted. Last episode, the students sat their exams and their exam for the Gifted program involved solving a case that had actually happened in the school, and it was to do with the very first gifted student, and it really highlighted how the system in this school came to be and how unfair and unjust it is. That student literally killed another student and they did everything that they could to protect her. Obviously, the girl that she killed wasn't innocent in the situation. She had tried to poison A, but she didn't deserve to die. She killed a student right in front of Miss Ladder, and the school protected her and she became an honor student and like the face of the program, as if she was someone who should be looked up to. And it begs the question, you know, if it was the other way around and the gifted student was the one that died and the other one was the one that killed her, they probably would not have given her the same treatment and protected her as much as they did with the gifted students, because they are special and they deserve more priority in the school's eyes, which I disagree with. I feel like every student should be equal and have the same opportunities and chances and be treated equally, have the same bathrooms at least. Gifted students, obviously they are the ones with potentials and they should have that class, which should be optional in my opinion, so that they can enhance their potentials or not, whether they want to. But I don't think they should have these badges in this hierarchy system in the school where some students can be treated so poorly and then others get away with everything. I was coming up with quite a few theories last episode, like I think maybe Miss Ladder isn't actually a villain in this and she actually disagrees with the hierarchy herself, because she seemed like she wanted to punish Nak and Bang the same in episode 1, even though she knew Bang was a gifted student, and it just seems like she disagrees with the way the school is run. So I'm hoping that's true and there's good in her rather than all the teachers being villains, but we'll see. And also it seems like the director has the same potential as Bang, because it looked like to me that he was trying to coerce him but it didn't work. I don't know if that's because they have the same potential or not, but he seemed a bit shook that Bang was continuing to speak back to him. And Wave was listening in on that conversation, and the director knew all along that Wave was listening, and he was like insulting Wave, saying he's such a disappointment, and then Wave flipped out and got really angry and like started throwing stuff around in his room. And it's like this episode is about Wave, which is an episode that I think needs to happen because something has made him the way he is, and I think he needs some sort of backstory in order to make me like him or feel for him in some way, because this whole time he's just been such an asshole and I haven't really liked him, so maybe this episode will change my mind on that. If you want to watch my uncut reactions to The Gifted, the link to the Patreon page will be in the description below. Leave a like if you enjoy, and let's get into episode 9. นี่มันคอมเวฟปะเนี่ยน่าใช่นะเราได้ยินเสียงโครมคามมาจากห้องมันอยู่ He's even colder than normal. He's not wearing a hoodie this episode. มูลค่าสูงมากเลยนะครูเคยบอกใช่ไหมครับว่าศักยภาพของคนเราสามารถพัฒนาให้ดีขึ้นไปอีก But a better running computer really enhances potential though. I guess anything is possible. Ugh. He's got one plaster on it, it's not even covering the wound. ขอพาสเตอร์หน่อย Please. เวฟจำชื่อเราได้ด้วยเหรอขอพลาสเตอร์หน่อยนึกว่าจะแน่โดนแค่นี้ก็สะดุ้งแหละถ้าจะเกลียดเราเกลียดไปเถอะไม่ต้องฝืนเหมือนกัน She's just a nice person. ปากเก่งนะเราเนี่ย Is that him? Who is that? Oh my goodness. มัวแต่นั่งเหม่อไม่ตั้งใจเรียนออกมาแก้สมการให้ครูดูเดี๋ยวนี้เลยได้ครับครูสอนไม่รู้จักฟังถึงได้โง่แบบเนี้ยแล้วจะไปมีอนาคตที่ Why ดี are ได้ you ยังไง throwing stuff at him though? เพราะว่าครูแทนค่าสมการไม่ถูกครับ Whoa. The teacher can't even teach her own subject. เล็กหัดอวดดี ผมก็แก้สมการตามที่ครูบอกแล้วนะครับทำไมมันถึงยังไม่ถูกครับ ก็เพราะเธอโง่ไงมานั่งทำอะไรวันนี้คนเดียวแต่เช้าจ๊ะดีว่าผมไม่ค่อยชอบอยู่บ้านนะครับ Did he have a relationship with the teacher? โทษนะ ในนี้มีตัวเลขที่คุณเลือกไว้ไหมครับ อันนี้มี
แล้วอันนี้มีไหม อันนี้ไม่มี เฮ้ย รู้ได้ไงอ่ะ How? ใครก็ทำได้ครับ แค่เขียนภาษาJavaสคริปต์ง่ายๆเอง เธออายุเท่านี้เองนะ นี่เธอเก่งมากเลยนะเนี่ย She's a bit for a teacher. There's nice teachers and whatever, but I don't know. She seems a bit predatory. รู้ไหมว่าเธอเก่งมากเลยนะ Oh. แล้วครูชื่ออะไรครับ ครูเหรอ ครูชื่อนาราจ้ะ The way she reacted when she saw him squeezing the balls, like, it was as if she was happy he fancied her. Namtan's so nice. It would be too simple for this to be waved though, wouldn't it? It looks like someone wearing glasses. Who else wears glasses? Is it Namtan? คุณตาคะเกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ You'd think trying to rob something, you try and make out like no one had been there so that they wouldn't discover they'd been robbed, but geez, they didn't care. Another possibility is, imagine what if it's the original gifted student. She's come back to steal something. มูลวิชาการของเด็กนักเรียนทั้งโรงเรียนเนี่ยถูกขโมยไปหมด และเมื่อคืนก่อนมีคนบุกเข้าไปที่โกดังของโรงเรียนแค่อยากให้เธอสังเกตพฤติกรรมของเพื่อนแค่นั้นแหละ ครูครับ แล้วไอ้เรื่องหัวหน้าห้องเนี่ย ผม He ก็ didn't ไม่จ even ริง want to be อัดไม่ได้จริง ๆพฤติกรรมเพื่อนในห้องเนี่ย with ครูหมายถึงใคร friend. อะครับ He's not a friend. They're literally enemies, Mr. Bomb. ๆ คอมพิวเตอร์ชุดใหม่ที่เธอขอมาเนี่ยเดี๋ยวเย็นนี้จะมีเจ้าหน้าที่ไปส่งที่ห้องอะช่วงนี้เธอมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเวฟ ไม่มีนี่ครับ I would have thought Mr. Bomb would have asked how he got his wound. They seem to safeguard their students so much, but not when he has a literal slash on his arm. โอ้ The มีสเปคแรง the มากนะครับครู difference in ผมไม่ขอ lighting ปลูกกับย่า between ซื้ the อแล้วอะ flashbacks แต่ and เขา the บอกว่า present day for คอม him. เครื่องเก่ายังใช้ได้เหมือนกัน This has such a lighter, happy aura, and then in the present day, he's just so down and depressing all the time. ถ้าปลูกกับย่ารู้เข้าอ่ะผมโดนว่าแน่ๆเลย เรื่องนั้นไม่ต้องห่วง เดี๋ยวครูช่วยพูดให้ว่ามันจำเป็นสำหรับการเรียนเวท โอเค This is grooming. เขามีให้ส่งประกวดงานวิจัย แล้วคนที่ได้ชนะเลิศอ่ะ ได้ทุนเรียนต่อถึงมหาวิทยาลัยเลยนะ สนใจเปล่า แต่ผมเพิ่งได้เกรดศูนย์วิชาเลขมานะครับ A 0? Is that a teacher? มันอาจจะชวนให้เราคิดว่าเราไม่เก่ง แต่จริงๆ เวฟเก่งมากเลยนะ She's saying good words, but I don't trust her at all. It feels icky. ตกลงครับ แต่ผมไม่รู้ว่าจะทำวิจัยเรื่องอะไรดี เรื่องนั้นไม่ต้องห่วง เดี๋ยวครูช่วยคิดเอง ทำอย่างนั้นจริงๆเหรอวะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ แต่ครูปอมบอกกูมาแบบเนี้ย นี่พวกแกไม่มีหลักฐานเลย อย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปกันไปดี เวฟก็เพื่อนห้องกิฟเหมือนกันนะเว้ย ก็ I จริง think it was เป็น Namtan. เพื่อนห้องกิฟพี่เฮียคนหนึ่ง Oh. That's so creepy how he's listening all the time. การที่เราจะเป็นเพื่อนกับใครสักคนเนี่ย มันต้องเริ่มจากการเล่าเรื่องราวเล็กๆน้อยๆให้ฟังกันบ้างปะ แล้วเธออยากเป็นเพื่อนกับเราเหรอ แกไม่อยากเป็นเพื่อนใครบ้างเหรอ ไม่อะ ใช่เว็บนิสัยเสีย I love how she's so straight up แต่ with รู้ว่าคน him. นิสัยเสียก็มีเพื่อนได้เหมือนกันนะ It comes from a place of hurt. He smiled. Is Namtan and Wave the actual ship? I thought all this time it's going to be Bang and Namtan. เราเคยขึ้นมาทำวิจัยบนดาดฟ้าด้วย เขามีเจ้าตัวม.2 เหรอ ใช่ ทำขอบทุนการศึกษา 8th grade. How old would he be? Like 13? 14? โห นี่ทำได้ยากๆตั้งแต่ม.2 เลยเหรอ ก็น่าจะสนิทที่สุดตั้งแต่เราเคยรู้จักใครมาเลยด้วย ใครเหรอ ไปฟังเหรอ มันยาวนะ ฟังดิ So much smiling, Wave. แต่เราก็ตั้งใจกับมันมาก จนในที่สุด ยินดีนะเวฟ งานออกมาดีมากๆเลย God, อะ she's been spending all day with the student. It's so weird. ถ้าไม่เรียกว่าเก่งเรียกว่าอะไรอะฉลาดนี่หรอ จะเรียกว่าอัจฉริยะมั้งครับ ปากเก่งแล้ว Wave used to crack jokes. ป้าเจีย Ah, she said the phrase. ป้าเจีย Please don't kiss. ชอบคุณอะไรเหรอ ทำไมคิดงั้นน่ะ ไม่ใช่เรื่องน่าอายซะหน่อย การที่เวฟชอบใครสักคนเนี่ย เป็นเรื่องน่าดีใจด้วยซ้ำเวฟก็มีหัวใจ These are such backhanded compliments. ทำไมมึงถึงไม่มา ที่น้ำตาลไม่เห็นไปเลย น้ำตาลบอกกูแล้วว่าน้ำตาลทำรายงานเลข ห้องวิชาการถูกแฮ็ก
มีคนบุกเข้าไปทำลายห้องปกครอง It would be so ล่าสุด obvious เมื่อตอน if เย็น he hacked the มี school คนเข้าไปขโม though, ยของในห้องสหกรณ์ because everyone knows that's his forte. กูพูดไปพวกมึงไม่เชื่ออยู่ดี ไม่เชื่อ มึงไม่เชื่อมึงก็ถามแคร์ดูดิ แต่เมื่อกี้เวฟอยู่กับเราจริงๆนะ I want Namtan to be sticking up for him because, like, she genuinely thinks he didn't do it, but I think she did it, so then it comes from a place of guilt for her. No wave group! That feels so harsh. I love that they made a group chat without waving it, knowing that he is the one person in the group that can hack electronics whenever he wants. กูมีอะไรสนุกๆให้พวกมึงเล่นวะ Who the hell is that? Well, that's the person that hacked the school and stole the stuff. ที่วันนั้นจะคิดแบบนั้นน่ะ เราเป็นตัวปัญหาจริงๆกันแหละเธอเคยโดนกล่าวหาทั้งที่ยังไม่ทำอะไรผิดปะ Wait, and it wasn't Namtan. That means she's genuinely sticking up for him because she believes him. อยากรู้ไหม I love how he's just softened up to Namtan so fast. ผลการประกวดมาหรือยังครับ เอกสารยังไม่มานะ If you didn't get in, just tell him. ครูโดนตักเตือนมาน่ะว่าสนิทกับเธอมากเกินไป อยากให้ลดความสนิทลงหน่อย Well, I'm glad they caught on because คน she อื่นมัน was. ไม่ดีอ่ะ ว่าผมรู้สึกยังไง If you have feelings for each other, that is ผมก็มีความสุข wrong. มากนะครับ เธอเนี่ยนะไอ้ No! Ugh. She should not be staring longingly into his eyes like this. Oh, God. Thank God for you, horrible algebra teacher. ทั้งที่เราไม่ได้ผิดอะไรเลย แต่ไม่ว่าเราจะพูดอะไร ก็ไม่มีใครฟังเลยแม้แต่คนเดียว จนคุณนาราโดนไล่ออกต่อหน้าต่อตาเรา เพราะงั้นเราเลยรู้ดีว่าคำพูดของเราอะ I think the school was right in that situation. ความจริงจะเป็นยังไง คนที่รู้ดีที่สุดก็คือแกนะ God, Namtan, why are you this teacher reincarnated? เธอมาตามสืบเรื่องคนนั้นใช่ไหม ไม่ใช่ เราเป็นห่วงแก เราอยากช่วยแกจริงๆนะเวฟ นาฬิกา 22 นาที เอางี้ เราตามสืบเรื่องเว็บให้เอง Of course he was gonna see that. มือถือเราเหรอ Yes! They've used that situation with the teacher to highlight how Wave doesn't feel like people believe him because anything he says in a situation doesn't matter. That school was right to fire the teacher. In my eyes, it was so inappropriate. Yes, she was nice to him. Yes, she supported him. Yes, she gave him a motivation in life. But the amount of time she was spending with him, they nearly kissed. I mean, it's so inappropriate. The relationship was not right, and he was so young. A student having a crush on a teacher is always a common thing. I've personally never had a crush on a teacher. I know people that did at school, but if a teacher starts returning those feelings for a child, no. And the lower class students starting a revolt. นี่นายแฮกมือถือเราเหรอ คิดว่าเราโง่มากเลยเหรอ ถึงขนาดจะไม่รู้ว่าพวกเธอสร้างกลุ่มไว้สำหรับตามสืบเราอะ Wave is everywhere. เราเป็นคนทำเอง Oh, what? He did do it. Is he leading them? แม่งก็ไม่ต่างอะไรคุณนาราเลยเว้ย เดี๋ยวก่อนดิเวฟ Whoa, it works on people too? เขาจับได้ว่าเธอลอกวิทยานิพนธ์ปริญญาโทของครูนารา รู้ไหมว่ามันจะทำให้โรงเรียนของเราขายหน้ามาก She took his work and used it for her thesis. จริงๆแล้วเป็นงานของผม Oh, he meant they didn't believe him over this. มันต้องหาขโมยงานผม I was about to say the same thing though. เด็กคนนี้ช่วยคุณนาราจริงหรือเปล่า ไม่จริงค่ะ ดิฉันทำเองทั้งหมด นี่วิทยานิพนธ์ปริญญาโทนะคะ ขนาดคณิตศาสตร์พื้นฐาน Oh. ไม่สูงเลยค่ะ ความจริงเป็นยังไง คนที่รู้ดีที่สุดก็คือเธอนะ What a bitch. ไงมึงโกหกมึงหลอกไอ้กู นี่นาย เธอทำอะไรอ่ะ Wow, Wave is so misunderstood. I even misunderstood him this episode. I thought he was upset about her being fired over what she did and how close they got, but she betrayed him. I knew she had to be grooming him for a reason. It just seemed so weird from the start.
And then she completely turned on him and started calling him stupid when he's like one of the smartest kids ever. Oh my god. I wonder he never trusts anyone now after that. What the heck? Oh, okay, yeah. The tragic backstory for Wave has worked on me. Because he had no one, and then she came into his life and he trusted her and he liked her, and then she did that. And now he thinks that Namtan is just using him to investigate him. But wow, her potential is so excelling because she was able to see that. I don't think she's ever been able to do it on people before, has she? That is so helpful. ซื้อใบปริญญาเหรอ She bought her degree. She's so corrupt. แกทำให้ครูนาราโดนไล่ออกเหรอ กูไปสู่ให้โลกเห็นไง ไม่ว่าแพ้คนยี่ๆอย่างพวกเธอหรอก Wow, it just shows you really need the full story to understand something. That took such a turn. Wait, what the fuck? Why is his wound gone? Is he superhuman? He was right, he is a genius. มันต้องบ้าไปแล้วแน่ๆแค่แพ้สอบกลางภาคมันต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอวะมึงโกรธกูไม่ใช่เหรอร้องด้วยกูคนเดียวดิร้องด้วยคนอื่นทำไมวะ He's mad at the director, I think. เฮ้ยเปิดดีวะ เวฟอยู่ที่ไหน บอกมา งั้นเดี๋ยวกูจะทำให้ดูว่าพวกมึงทั้งห้องรวมกันน่ะก็หยุดกูไม่ได้หรอก Wow. Okay, Wave knows how to serve some good revenge. Wow, that took such a turn. That story with the teacher, it didn't go at all how I expected it to. She crossed him and then he crossed her back. He kind of takes that hurt and manifests it into anger and revenge. And she deserved it. Like, Namtan was like, did you get her fired? But, I mean, she very much deserved that after what she did. That was awful. She bought her bachelor's degree and then she stole a child's work for her thesis. It was so good. He's so smart and he always has been. She preyed on that poor lonely child. Oh, despicable. But that, okay, yeah, I do like Wave now. Everyone was right. Of course, I was gonna like him after that. I do enjoy finding out why a character is the way they are now, and it's almost always caused by her. But he really was a dick in the earlier episodes. He was so horrible. He has more than enough reason not to trust anyone. It still doesn't make up for him just being so unnecessarily mean and looking down on other people, having that sense of self-importance that he always had. Like, he would make fun of people being in the lower rooms because they weren't as smart as him and stuff. But, you know, I feel bad for him for everything that he went through, and even now still no one believes what he says, so he's taking matters into his own hands. I don't really understand, is he like leading that group of people who are ransacking the school? She had like a mission list on her phone. Has he like created an app or something full of missions for students to do in the school? I don't really get what's going on there, but it looks like next episode is like a two-parter of this, because it looks like it's kind of like about Wave again, as if his episode's been split into two. But he is causing havoc in the school, and I think it's because he's trying to get back at the director rather than because of Bang and everyone in the class. The director was what initially really pissed him off and made him angry last episode when he broke his computer, because he said he's such a disappointment and he thought he would be better than this. So he's like underestimated Wave, and Wave is here to prove that he is good and successful with his potential, and he can reach new heights with his new computer and technology, I suppose. And I mean, he is good at what he does. I feel like he's the person that has the most control over their potential. He seems to use it so often. What is his side effect? He doesn't really seem like he has one. In episode 1, when he first used it, he like fell on the floor as if he'd overexerted himself too much, but he uses his potential all the time. Like every episode we see Wave lurking in a computer somewhere, which is quite funny. But yeah, he seems like he's the one out of everyone in the class that knows how to use his potential and how to control it, and he can basically do anything that he wants with it. And now he's using it to tear down the school. Mr. Bomb went at the wrong time. He's missing out on all the fun. That's it for today, guys. Thank you for watching my reaction to episode 9 of The Gifted. If you want to watch my uncut reactions to The Gifted, the link to the Patreon page will be in the description below. Leave a like if you enjoyed, and I'll see you next time for episode 10.
Bye!